Dem baş bînerên hêja û xweştêvî bînerên dezgeha Mîdya Badînan. Xweşhalên tu roja sê ya cejna Newroza digel hewên hêja û xweştêvî dayne. Evroke em ê digel seyraniya ne li aqarê Dêra Gijnîk lê devera Doskiya. Bi viyayê çendê di evroka xwe de jî em bişên xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştî bikin û xizmeta van seyraniya bikin ku ew seyraniyê di nava vî aqarî de bi hev re bîneriyê bikin û geryanekê di nava seyraniya de bikin ka seyraniyên evroke li kî ve hatîne û roja çendê derketîne. Digel me de bin. Newrozê sed silav ne carek Here cejna serhildanê pîroz û bimbarek Here Newroz, here Newroz sed silav ne carek Here cejna berxwedanê pîroz û bimbarek. Heca Newroz û sersala Kurdî û sersala neteweya Kurd li te û xêzana te û kesûkarên te pîroz be. Wala we jî pîroz be gela bi xêr hatin ser çavên me bi xêr û silamet. Heca em behsa bijîn Newrozê dikevin bikin û Newrozê di nûke çawa bû? Xwedê yê dikevin xweştir bû. Erê erê Xwedê yê dikevin xweştir bûn. Zalimên me em yê çûn. Elhamdülillah şikir bi Xwedê. Heca ew xêzana nûke li vêre xer Bijin xêzana te bi xwe ye yanî nevî ne kur e. Na wilo em oxir binemolakin. Êk binemola. Erê wilo yên me bi xwe ne. Xweş e mirov digel xizma biçîte seyranî yan jî mirov digel xêzana xwe biçîte. Na wilo mirov gel xêzana xwe biçît gel binemolê biçîtin xweştir e. Kesanên dan emir, bereket û nîmet in. Heger nav seyraniya de nebe ma piviya me ve cehil aş. Erê wilo erê bi Xwedê wesa ye. Gelek xêr. Berê berê wextî mirov çiba seyranê. Çawa ê ku du agehdar dikir da bêjî tu here filan xwarinê çê bike wekî nû. Ay oğlum a dibite tirşke çeka dibite îpra xwe çeka hemû wisa. Erê oğlum. Çi xwarin we ev ket gel xwîne? Xwedê min ew dê kitirkêt Helebê çêkirîn. Erê xwedê min kitirkêt Helebê çêkirîn. Eva roja sêyê ez derdikevim. Şinîka êkî gote min kitirkêt Helebê çê. Erê oğlum ji ne em jî hatîn. Ev sê roja em ev kewatîn. Boçî boçî seyranî bara bitir bijin îbraxa gel xwe diben sebeb çi? Xwedê ne ew rewşa ew diye. Rewşa o ye. Eger mirov îbrax nebin zehmet e mirov şêdin tişê dîtir xêzanê têr. Na na îlo îbrax. Erê ola. Xala çenda giring e ev ke mirov ji malê bi derkevî piçekê bêhna xwe fireke. Xwedê min mirov xanî ve dexsî bû. Eyelê mirovî bên akit bît mirov piçekê derbêxît xweştir e. Giya jî bi ser neketiye eger tu biçî evî çolê bi xwe li qira da bigerî tişta bigerî. Na neçêbîne. Na wilo neçêbîne. Heja bi rêya dezgeha mîdya Badînan tu vê rojê li kê pîroz dike ku ev roka roja sêya û roja dumahîkê ye. Bija ev du roja tu bijî ez nederketîme. Bît biçîk derkevim bes tu nederketbî. Xuda hema em kes nederketîn erê bi Xudê. Xuda hema hema eyolê xwe hem yew binemolê xire. Çawanî bira? Başim bira ser serê min ser çavê min. Baş bin. Tu xelka kî ve? Ez xelka Zaxo me. Xelka Zaxo. Erê xwe. Kîra Zaxo. Avgeniyê. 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 Mantaqet hewa kîş cih gelekê berniya ku xelk seredana seyranê bike. Pira berî û şînava Zaxo û Gêşînî û hema hemî erdê disa. Bara bi te roja êkî Newrozê de xelkê Zaxo qesta şînava. Şînava dikin. Belê. Tu bi xwe te got ez a Sindî me ne? E bes Xalet evroke bijin mirov gel xêzana xwe bi derkevî te ji derve yan jî bijin gel xizmet xwe bi derkev te ji derve çawa xweştir e? Geleka xweş e û bênfir e mirov gelek tifaq bit û xweş e em ê bi hemî gelek bixit û vexit û hema dilek sax û Gele cara wextê mirov tê te seyranê zalan piçekê bêhin teng in. Mane zalan bêhin teng in. Mişte te zîka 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 cih namînî din wet bêjin. Belê belê. Tu wê lehzê da mirov hinde cara tişta ji bîr diketin. Belê. Can degê te dê xêr ji bîr ken degê te dê gilasa ji bîr her tiştekî ji bîr diketin. Ev bi serê hewa hatiye gele cara. Belê ama ne ama hemî cara jinik hemî cara ya Danê spêdê xema jinka ye. Danê îvarê xema zalama ye. Belê. Û barê zalama jî gelekê giran e. Erê Xwedê gelekê giran e barê zalama. Agirî hel dikin, çayê bo hewe çê dikin. Erê Xwedê hemî tiştî dikin bo me. Em memnûnê heman in dayê. Gelek spas bo te heca û daxwaza demekê xweş bo te dixwazim û înşallah di dîrê vala bin. Spas memnûn dayê gurî. Xwedê we pêlê din, Xwedê emrê we hemî ya bo me pêlê dayê. Bes min tiştek ji bîr kir Mohir. Xaletê got min ku Tirkiye di Helebê tînin. Bes ev zam ka wê çi înaye? Min meqlûb ya zer îna. Meqlûb ya zer. Eh. Bele. Bijavê têra we hem ya kit an jî ne? Heke Xwedê hez kit herkê heko gotî tiştekê îna êkê tirşka îna êkê birya îna îna êkê kariya îna êkê heko gotî givişkê îna în wanê Kurdewariya herêkê tiştekê îna. Yanî tiştek ma ragehet? Heke Xwedê hez kitin rîna xwe te çi dibêt? Ezîzê min. Gelek spas bo te xala. Ser serê. Xwedê ji te razî bi dayê memnûn. Ez gel vê xwişkê baxivim. Bira çi anî baş? Elhamdulillah besê baş bû çi halê we? Gelek spas bo te. Cejna neteweya Kurd û Newroz li te pîroz. Xwedê ji te razî be dî we jî înşallah. Bele. Hebûna cilûbergê Kurdî çenda giring e Ebrûke wek keçek wek jinek cilûbergê Kurdî bikete di nava seyranê. Rastî cilkê Kurdî gelek bi Kurda can in. Bele. Wekî dîtir dema ku mirov tête seyranê kiç gelek xwe ma jin gelek xwe ma dîbe. Zalam ne ma dê cilkeke adî kete dê derkevîte. Bes in gelek man dîbe. Ereb Xwedê em gelek mayî dibin rastî. Berheviya xwarinê çi hatibû kirin Ebrû? O dê gelek a xweş bû rastî. Ji Duhokê hatiye. Bele. Tu vê rojê li kê pîroz dikî? Ve hemiya Kurda. Baş î bira? Baş in elhemdulillah ser çava bira. Ewroke maşallah ciyawaziya cilûbergên Kurdî ji bê ku ku tu cilkê Kurdiyê resenê jinê bikê te cilkekê layê kiriye berxwe. Erê wallah xak in. Bele. Çenda girîng e Ewroke hink weko jin weko keç derdikevin gel xêzanê dixwe. Nehiştî korona kurşê mecal me tirê heye derkevî besê neşin ve mecal nîne. Erê wallah şêt qul her roj derkevit wekî dersê bes keç bes roja seyranê tune. Wextê Newroza û sefra. Seyranet xwendkara xweştirên medresê xweştiran jî seyranet ailî. Her du dixweşin wala ailî jî xweştin gel bira û gel pismama û dotmama. Evê niha li vê re xir aîle hewe ne? Erê wala wê hene birê min e wê hene jî helwesta. Tu vê rojê li kê pîroz dikey? Ji hemiya pîroz dikim hemî xelkê Kurd. Here cejna serhildanê pîroz û bimbarek Here Newroz, here Newroz Sed silav ne carek Here cejna berxwedanê pîroz û bimbarek. Newrozê, Newrozê Sed silav ne carek. Baş e bira. Baş memnûn spas bo te memnûn ezîzim. Newroz û sersala Kurdî li te pîroz. Memnûn spas li te û hemî miletê Kurd pîroz bîtin. Spas. Hebûna genca di nava sirûştî de û hebûna cilûbergê Kurdî seyran xweştir lê tê dimane. Bele rast e. Rastî cilûbergê Kurdî rewşek adî dene seyranê. Taybet layê genca ve gencê me hind xweş naketê. Bes bo minasibêt wisa Bara bi tirê bi cilêt kurdî derket. Boçî te nekinê bi dest te neketin? Na wala min kir bûnê dibêjim roja yekemê kir bûnê ev rike min got da biçekê heriyeta xwe. Seyran digel genca xweştir an jî digel ailê xweştir? Her êkî taybetmendiya xwe hey. Bes hindî Newroz e, her sê rojê Newrozê hindî mirov digel mal bîtin xweştir e. Piştî Newrozê eger mirov genc derkevîtin tameka diya hey. Xêzandarî? Ne. Ne xêzandarî. Bele. Gela baş. Dişê baş e. Bele ama dişê baş e. Bele. Wekî dî te bi rêya dezgeha mîdya Badînan tu vê rojê li kê pîroz dikî? Ez vê rojê li hemî miletê Kurd li Kurdistanê û li derveyê Kurdistanê pîroz dikim. Seyranîn mijî li demê firavînê ye. Her yekê karekî diketin û hindekî agirî hel dikin û hindekî jî kê xwarinê germ dikin û her hindekê karekî de. Hindek jî şinî katine vêre. Ez biçim gel mamê xwe biaxivim bizanim ka ew çi dike, çi ve mijîle. Mam tu yê baş î? Ser çava mam gelek xêr e tu ser serê min. Spas bo te. Newroz û sersala Kurdî li te û xêzanê û kes û karan pîroz be. We jî pîroz be hûn gelek xêr hatin ser serê min û ser çava. Barê te gelekî giran e ne? Erê bi Xwedê mama pa me em ê agirê hal dikin ber firavînê ji ber çayê ji ber zadê. Ev dara xişkî ve înayne telkî ve peyda. Mendekê kirên, mendekê birên, mendekê înayne maş malê. Bele. Mam giringiya seyranê tu çi da dibînî? Xweşiya seyranê çi da ya? Xwedê xweşiya seyranê alemek derkeve tu bi xwe cewê xwe bedil ke tu bi xwe bigerin gelek baştir e ku di nav mala da bin û xwe ji bîr vekin alemek keyfa alemekê bêt û û cewê alemê xweş dibit. Gele cara jî xweştir e mirov yanî digel eyalê xwe bi derkeve. Piçekê tê ku dibigehê dirêjiya rojê. Xwedê gelek xweş e mirov derkeve tu piçekê sabrê xwe biditeyê ku li derkevte nav xelkekê de û bi xwe bigerhe tu cor ve mirov eciz dibit û. Ere. Belê ev eroke roja çend e tu derdikevî? Xwedê xala du roja derket ve duhîne derket bes pêr û ev rûke ez ê derketî. Yani ev du roja tu der dihîkî ve çi? Belê. Xwedê ez Ismail mal bim xilas. Ne tu dihîkî ve çi? Ez duhî çûm me kemako. Kemeko. Belê. Belê. Wekî tir xêzan çavê xwe dete te an ne? Xwedê baş e elhamdülillah. Ne ne baş e ama. Ne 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 be kes kes agira hilkim û çayê çêkim û gelek xweş e. Ew jî de heşt heye. Ew de Heger tu agira hel negey Xwedê ew jî heşt Ne wala ma ne hevê gavê ew gotî. Seîd Gabarî got bira ba te jinik bîne sayiq em jî bîne çayçî nan pêş. Ev ya rast e. Helbet yanî xweş e jî wextê mirov agirekê helke tarîxê zanibin. Agirê aqarî gelek xweş e bi sebr e û baş e û alemek bêt û mirov keyfa xwe derkevit û elhemdulillah çi zordarî ser me nînin û dinya xweş e û min ji Xwedê mineta îşallah Rebbil Alemînî Aveke vê agirî daket ev alema ew feqîr û cara hemî careka dî bi zivirina erdê xweş û xweştir bibînin. Ji bin vê nexweşiyê derkevin û ser me bibite erzanî û başî û em hêvî ji Xwedê dikin. Belê mam tu vê rojê li kê pîroz dikey? Xwedê ez vê rojê li cejna Newrozê pîroz dikim û li hemî kesekê Kurd û Kurdistanê. Hemî dayikê şehîda. Dayikê şehîda Hemî wan pêşmerga. wan nisaxên xesta silametiyê bo rê dikim û û her nisaxeke hebit û her şehîdeke hebit Xwedê înşallah cihê xweş Her ket kes û maleka nexweşî jî hebit Xwedê Teala xweşiyê bo peyda. Alemîn xweşiyê bo peyda ket û hewara wî nexweşî bêt û em hemî jî bo dua dikin. Newroz ji bo me bû doz Pêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû doz Pêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû doz Newrozê Newrozê sed silav ne carek Here cejna serhildanê pîroz û bimbarek Here Newroz, here Newroz. Xalet Newroz û sersala Kurdî li te û xêzana te û pîroz be. Li we jî pîroz be tîm bi xêr hatin ser çava bi xêr û silamet gele bi xêr hatin. Xalet çenda girîng e ev rike mirov gel xêzana xwe, kiçêt xwe, bîkêt xwe bête seyranê. Xwedê gele hindî dibêjî xweş e. Eva roja sêyê em derdikevîn. Ev roke em li aqarê Dêra Gijnîkîn. Roja yekê li Geliyê Kurkê, roja duyê Qarqarava, roja sêyê em li vî aqarê. Me viya ku dîmenên vê seyra va seyraniya jî ku ev ên seredana Dêra Gijnî dikin ewa jî arasteyê bînera bike. Wextê mirov derdikevitin helbet karê hewe karekê bi sanahê nîne karekê bi zehmet e çêkirina xwarinê û danana doşeka tiştê diho zeman e. Erê bi Xwedê panê hema bila bes xweş e hema mirov li gelêk derdikevit û ya xweş e û mirov mirovê êk û li gelêk û geleka xweş e. Çi xwarinek xweş e mirov digel xwe bete seyranê? Xwedê pa me îpraxê çêkirî no me tirşika çêkirî. Hemî îpraxin ew bo çi? Wala pa tu zamanê me şolê jinkan e. Bele. Xalet wekî mirov tête seyranê hinde cara mirov tişta ji bîr diketin wane? Belê wala mirov hindî bi lez eh bi lê lezên mirov ji bîr diket. Tu vê rojê li kê pîroz dikey tu wekû deyikek? Wala ez li kurê xwe li Elmanya pîroz dikim û çavê maçî dikim û û ya kurê tiyê xwe û ya hemiya pîroz dikim li Elmanya çî kurdekê li wêrê bi çavê hemiya maçî dikim. Eger niha kurê te bîneriya me biketin li Elmanya em jî bi rêya dezgeha Mîdya Badînan silavên vê deyikê arasteyê te dikin û îşila dê serkeftî bî. Me dixwast tu jî li dîwanayê ba ji ber ku ev ez pêdê were dibêjite ez piçekê ya damayê me kurê min li dûrmandirî min î. Erê wala. Çanî bira ku? Bes tu yê baş bî. Gelek xêr hatî. Em spêdê hatîne li dîwana hewa bes tu li vêre nebû çi mesele? Xwedê ez çûm farekê. Fare? Belê. Xweş in fare di nava vî siruştî de. Gelek. Ev roke roja sê ya Newrozê ye. Tu vê tu vê rojê li kê pîroz dikey? Hemî Kurda. Tew Kurdekî pîroz dikem. Li we jî. Hebûna cilkê di Kurdî çenda giring e bo gencan? Belê gelek gelek. Wekî te rolê jîngehê û rolê pêşmergê çawa tu dibînî ev rûke vê bijîn vê aramiyê diparêzin ji bo yekê ku em seyrana xwe diristî bikin. Çavê her pêşmergeyekê me cî dikin hêviya me ji xelkê jîngehê paqij kin, harî kar bin. Wekî dîtir dema ku genc têne seyranê gelek wastin mane. Belê. A bo çi? Xwedê. Belê a bo çi gelek wastin? Xwedê em şûl dikin û le'bin û. Ana tişta sarê da wîne derê tişta bike. Xwe mijîl dikin û. Seyranê digel xêzanê xweştir an jî digel genca? Xwedê her du dixweş. Bara bitir. Gel genca. Ê gelek. Belê gel Gel genca. Belê. Mirovê azad e gel genca mişte seyranê de xwe bê deng ketin de hinde gerî tir zadî tişta hazir ker mane. Belê. Ama bêj biraz nizam çay çêkem. Em nizam xwarinê çêkem xwe Hema ba xwe dête ber te û Em daxwaza serkeftinê bo te dixwazîn û daxwaza demekê xweş bo te dixwazîn û înşallah dîrê valavî û ta denê êvarê jî xweşiyê li dêra gijnî. Gelek spas, hîn gelek bi xêr hatin. Spasiya we dikim, serkeftî bin hîn jî di karê xwe de înşallah. Pîroz Newroz ji bo me bû dost Bêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Newrozê Newrozê Sed silav ne carek Here cejna serhildanê Pîroz û bimbarek Here Newroz Here Newroz Sed silav ne carek Here cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek. Belê em her di nava seyraniya de gele cara ez bêjim wextê mirov çite seyranê mirov pêdivî harîkariyê dibîtin. Belê evê agirê xwe her kirî evê tir cîranê wî yanî xwe li wê re jî cîran tîne. Mam tu yê baş î? Ser serê mamoy ezîze riha min î tu yî çawanê dilê min. Gelek spas bi te her hebî. Mam Newroz û sersala Kurdî li te pîroz be. Wey Newroz û sersala Kurdî li hewa hemî bisurmana û xaseten me Kurda pîroz bîtin. Belê ez gelek cara dibêjim Kurd merd in. Belê. Belê çawa merdîniya we ji kî ve dest pê diketin? Merdîniya we ji exlaq dest pê Ka de em vê çayê bidey nef te bû te çayê jî tê Lê kir. min vexwe riha Ê, min ê. tazim oho. Vêca ev e cîranê te ya ha. Kî? Ev e nige cîranê te ye li vê re. Erê. Bijin heqê cîranî li ser cîranî. Belê heqê cîran li ser cîranî ye. Ata qorkê xwe bo xwe Azaba cîran azaba cîran berî ya deybaba mirov dixwazin qiyametê. Erê ez xulam. Mam çenda girîng e evrûke mirov gel xêzanê derkevî telvî colî. Evrûke ez bêjim bernamê wê hindê ye 40 sala me xizmet min xizmeta kire têgeşte. Bi xatira erdê xwe, axa xwe, namîsa Kurda min ê Xwedayê birîndar kirin. Heta ez ê holê ez ê bi gopalê têm û çim. Heytî maşallah. Elhamdulillah. Pêşkî mam. Ez ê doskî jorî me. Kî ji gundî? Gundê Çê. Gundê Çê. Te gundê Çê dîtiye nexê? Ev gunde Xirminê dîtîm. Xwedê ez hatim ez ji me cihê jî bes ewa dît ev eger ji derve bin ne bes ev manteqe Xirmin o. Ne ma min xulam ya ser hudîdê Tirkê çiyayî dibê navê gundê me çiyayî bes em sivikê dibênê çê. Tu li wî gundê ma çi gundê dîtir nebûn tu bê evê de? Nexê vê gavê erdhehel bi axa xwe û li nav mirovê xwe û nav eşîra xwe û nav xwişk û birayê xwe yê Kurd ez gelekî dilxweş im û keyfxweş im. Mam her ser axiftina xwe wextê min gotî ku bêjin seyranî dema ku gelek cara kom bi neceyekê hinde cara mirov tu şaş bî dike mirov harîkariyê ji dewrûbera welî ka çawa nûke ve agirê malek wediye tu hatî qorkê xwe bidanî hêrê. Belê kes nîne paşa hewceyê feqîrî ye feqîr jî hewceyê paşa ye. Mam tu vê rojê wekî min gotî tu li kê pîroz dikey? Te gotî li Ez vê rojê ewilî li heme miletê Kurd elhemdulillah ev parça Kurdistanê ya azad em tê de. Xwedê li me têk nede. Te kem li xwe têk neden, Xwedê li me têk nade. Belê Xwedê li me têk nedetin. Hin kesanên dan emir, bereket û nîmeta Xwedê ne li ser vî erdî. Hêviya me rehma Xwedê. Xweda ji we razî bît û memnûnî te me ezîz gel vê pirsiyarê xweşhal bîm vê pirsiyara te. Gelek memnûn bo te jî riha mamoy. Bo te û hevalê te û mêvanê te ez hatiye nîko û mirovê me û em bîne xizmêtê ku. Em jî bi rêya dezgeha Mîdya Badînan ku kenalekê Badînî ye li parêzgeha Duhokê pexşê xwe belava dikete. Em bi rêya wî dezgehî em daxwaz ji Xwedê dikin jiyekê dirêj bide te û herî sar kesanên wekî te Xwedê Teala jiyekê dirêj bide te û her bihêlin. Memnûn im û Xwedê Teala jiyê hewe û mirovê hewe û Kes û karê tewe hemiya dirêj ke ser îmanê. Bele. Dema firavînê ye ku bijin seyranê di mijîlên çêkirina karê firavînê. Ez gel vê xwişkê biaxivim ka çi xwarin înaye û ji kî ve hatiye. Çi anî bira baş? Ser çawa bira bi xêr û silav. Gelek. Tu xelka kî ve yî? Ya kûra. Ya kûra. Bele. Çi xwarinek we birket gel xwe? Îpra xwe tirşik. Îpra xwe tirşik. Bele. Baş e yanî besek îpra xwe tirşika tu nizan çêke. Xwe teb'a ew aqerî dixweştir e. Wekî dîtir ev e danê spêdê ye ku bêjin îpra xwe tirşik bo firavînê ne û ew namînin. Ma ne? Ew xelas. Bele. Danê îvarî de çi xwe? Xwedê cengin, goştê sora dê bijêrin û. Bele. Em em serkê ne xwarina te ka çi xwarinekî ne? Malege tu harîkar bî digel min da. Toz mane. Bele. Em de em dil qama dî ve bila qebab kevt e toza me çû. Em rakeyne ve careka dîtir. Segeyne bira. Mele eve tırşka. Bele. مش بستيكر بقلي زاني. Ewa dîtir. İpraxa. İpraxa. Bele. Mele ew jî ipraxa berwar yani. Bele. Ser ve xiriyet بقلی نمونه. Bele. میاس حاج ناگه بقلی. نه اومد میوه چی نگی نفقدی. Em با قبا خوب داین سر از تام کما ترشکاتا کا ترشکاتا خوش آن. مار تو جی نخوی. یک بسه یک بسه یک بسه. اوت گل اوت گل من خود از تام کمه. نه اما بلا ساده بس ساده بد بله اگر تو مای کام گیری زحمت نبد ام سعی نوی ترشکه کو بیشین کرد برنیاسن او چند ورقه اوه بله اوه ترشکا برواریا یا کو بیشین سیرانی بارا تو تینه سیران ترشکه گل خودینن از سحکمه یا مریش کس اینگه مریش که نادن بله گلکا خوشه و دخواه سرکفنه راضی بید گلک ممنون عافیت بیتا. Erdu ezman dikene Nevruz bihna güllane Erdu ezman dikene Nevruz bihna güllane Erdu ezman dikene Nevruz bihna güllane Nevroze, Nevroze Sed silav necarek Hele cejna serhildane Pirozu mübarek Hele Nevroz, hele Nevroz جشن نتوی کرد له هوا همی کردان پیروز کم پیشکی بخیر هاتنا کنال و کنال بادینان کم خبر کل وره دف ما آماده بوین. الوره ام خوب گشت بین و باش بینین که ابریکم شین آزادانه الوره جشن خوب کن و آلای کردستان بلند راگرین و به ظلمه هیچ دشمنه کی ابریکه الحمدلله که هم گشتنه و امناهی و آرامی. پیشکی پیروزبایل همی دایکن شهیدات کم و پیروزبایل همی پیشمرگیت کم که ابریکل سنگر و ام الوره آرام روی نشتینه و سیران خودی کن. از خیراتنا کنال لوت کم دوباره و خیراتن سر چاون. گرنگی آوا سیرانات چی داد؟ گرنگی آوا سیرانال وره ام بینین که خزان جارین حساب پی و کم دبن و مالبات پی و کم دبن و ایکو بینن و اگر جبر کاری و جبر دوام وانا نشین زیزی ایکو ببینن روژن حساب داد شن ایکو ببینن و کیفه که خوشی که پی و ببن. اشکی و هاتینه. امش کمالگاه و تنهایی هاتینه و الوره جی هر سال گندید منه. بله. و روژان دیتر روژایی که دوی جهن در کرد بون. بله روژایی که جمع در کتینه و روژا دوی و الحمدلله و روژا سه جمع در کتینه و بله ام دخواست سرکفتنه باید خازن و خود تعالی هر وی خزانه بهریتن و دیر بالا بنشان. زور سپاس گلب خیراتن و خیراتن وقت کن دوباره. مام چانی؟ سرچاوی مخیر سلام. گل اسپاس. نوروز و سرسالا کردیل تبیروز. ممنون تمام یا پیروز بید هم ملت کرد پیروز بید. سرچاوی مخیر سلام. رول جنه رولگ پیروز زمانه. بله رول پیروز. بله. بس از بیم توی خانه چه چه مثلا؟ نه والله او چه دیگه از جای کاری آوت یا خب خوده. بله. چه خانه ندادن اصلا؟ خوده او اساس بریانی یا پراخ تینای بس او برنج هلای گفت ال تازی بعد چنکی. بله. اما برو که وقت دستگاه میدیا بادینان مثلا دنا دیرا گجنی کری عقار دیرا گجنی بزانین که سیرانی تاوی دمی چه خوشی اگه برین و خودی گلت خوش. گلت خوش زیادت خوش. الحمدلله. سیرانی برجی هر وقت نکنه آنچه نه والله برین که نه نشتی بابین. فرق میش باب خوده. برام چون سیر چه سیر چه برید ما چل توالت بنویر ما صوت من ما بما گیر ما او پیاتین گریل ما پیات یا گیر بردار دور گندی زبری کش خبی ما آگل که سر با کوخ خرم آگل کرد. چه چیه که ما؟ خدا او چه ما نابینا ما داره گیشنی که بری تیبونیه او خیشاله یه بانیه؟ اه تیبونیه او بلند تیبونیه. وقتی تر کیون داوا سیرانت خود هر تینا نویر آمد بنا چه ما بس ایباری هم شما آگل کردن سر جای هم تا نخوره. ما بما گیرت سر چه ما گیرت ما بردت هات باید گر یا آگیر پی ببی گریلا ببی. سیرانت گل جحلا خوشترن و گل کسانت دار عمر خوشترن گل خزانه. خدا آگه گل گل خزانه. گل خزانه. اره والله. بله. Eger mirov digel cehêla biçîtin hinda cara xweşî û tameka dîtir ya. Cehêl farq ne ew jî farq. Wekî te pireya dezgeha Mîdya Badînan tu vê rojê li kê pîroz dikî? El hemû miletê Kurd pîroz dike. Roja cerg û milan e, her du ezman dikene, Newroz bîhna gulan e, Newroz roje û dîlan e, roja cerg û milan e, her du ezman dikene, Newroz bîhna gulan e, her du ezman dikene, Newroz bîhna gulan e, her du ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Belê her di nava seyraniya de gel vê xêzanê em bizanîn ka vê xêzanê çi xwarinekî naye gel la baxivîn bizanîn di roja sêyê de çi xwarinek ya xweş e. Başî bira? Newroz û sersala Kurdî li te pîroz. Gelek memnûn te û hemî miletê Kurd pîroz bit inşallah. Karê hewe karekê gelekî bi zehmet e çêkirina xwarinê wan e. Erê wala. Tu rojayekê û duê derketibûyî? Erê wala her du roj ew rojî. Xwarina evrûkê her wekî rojayekê û duê an cuda ye? Ne xwedî cuda ye. Cuda ye. Erê wala. Em ser kenê ka xwarina evrûke çi xwarinek e. Ez bawer im ew he îbrax e. Erê wala. Bit ew her hebin. A boçî hemî îbraxa diyar xwe dike? Xwedê çimkû gelek xweş in. Xweş in wan. Erê wala. Mirov pîçekê têr dibitin pê wan e? Ekîd e. Mirov zarê têr zîdî têr nabe. Erê Xwedê. Em sekeyne xwarinê ka çi xwarinek e? Mele ev e givişkin keçkeke ez tam keme an ne? Erê. Belê. Ew afke ew jî birinca ser çêdî. Belê ez ez ê tam keme vê givişkê. Em wisa xwe têr dikeyn ha. Wekî dîtir Çinîne çinîne ma. Erê erê min dîtin bînera jî dîtin. Bele. Seyranê digel xêzanê xwe çiran jî digel hevalan. Na wala ekî digel xêzanê. Wekî dîtir tu vê rojê li kê pîroz dikî? Hemî miletê Kurd. İnşallah her sal wisa bi xweşî borînin pêk ve. Başî bira? Bira ev xwarina nûke we hemiya xwe kiriye êk yan jî hema her êk êk çêkiriye? Na wala her êk êk. Ya çi çêkiriye? Min birinc xemam bû. Birinc û apik. Birinc ta dane sewêrê bes ma min şûrê rast bin. Ma ne erê wala. Dikevin da dema ku mirov çû seyrana Mirov neşiyaye ku dua gehdar biketin. Nuke a xweş e tu dibêjî filan xwarinê çike filan xwarinê. Belê erê wala nuke xweş te. Çend roja ber heviya vê rojê kiribû? Xwedê beş mêje bes piçekê cewê sar bû baran bû bes baş e elhemdullah. Ev ev nû xêzana nuke bijin xir kes û karê te wene yan jî bijin? Xwedê roja kes gel xesiya xwe derketim. Ev roja dî jî me bêhna xwe veda ev keş gel dêka xwe û xwişkê xwe. Xwişkê ji we hevjînê. Belê. Belê. Dilşêr e. Dilşêr. Dê de biraya xwe Dilşêr. Were Dilşêr were. Were Dilşêr were dev min Dilşêr. Were avê xwe min Dilşêr. Dilşêr. Belê. Seyran gel xizma xwe şinan gel ailî. Bar gev gavê ya ser xizma may. Ser xizma may. Herê wala. Tu rojayekê gel xesê xwe çi bû? Ne ez rojayekê li gel deyk bavê xwe çibûm. Ya duwê jî hem derketim nama fera ya sê jî gel xezîrê xwe û xesiya xwe wana derketim. Eger tu gel xezîrê xwe nabay. Naçê bît. Tiştekî xelet e. Bele. Yani vêt rojek bi wana jî. Vêt bi wana. Tiştekî serekî ye eger. Tu vê rojê li kê pîroz dikî? Ez hemî kes û karê xwe taybet Kurdistanê am. Roja cerg û milan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek, Here cejna serhildanê, pîroz û bimbarek. Belê, her di nava geştên seyraniya da ku em hevroke Dêrgijnîkî bizanîn ku ew seyraniyê niha li Dêrgijnîk seyrana xwe dibene serê tavî demê çi xweşiyek bêriye û di rojanên êkê û duwê de kî ve çûyne. Belê. Seyda cejna neteweya Kurd, cejna Newrozê li te pîroz. Te jî pîroz bîtin û li tevaya miletê Kurd pîroz bîtin. Girîngiya Newrozê çi da ye? Xwedê girîngiya wê bihar e û. Xweşiyeke pêk ve derdikevîn û aîle û hema her ev e. Rolê hêzên îmnahiyê tu çawa dibînî ku ev roke ev xelkê xir derdikevîtin û mal û samanê wan diparêzin? Wela em destxweşiyê lê dikin rastî dewrê xwe îna vê Nevruzê hêzê îmnahiyê û çi wekî çi salê çûyî nebû ev sala li hemî sala baştir bû destxweşiyê lê dikin. Mirov seyranê digel xizma biketin, gel hevala biketin, gel aîlê biketin. Xwedê taban aîlê xweştir e. Belê aîlê bi min aîlê xweştir e. Tu hez dikî gel aîla xwe? Taban belê. Roja yekê û duwê jî helbet tu derkevî. Belê her du roja. Kî ve çibû? Rojekê em çûbîne Menteqa Etrîş, roja duyê Qarqarava û vê gavê jî em ê li Dêrgî jinikê. Rojilkê pîroz dike. Ez hemî dayikê şehîda pîroz dikem û li malbata xwe hemiyê pîroz dikem. Hemî heval û kes û kar û biradera û Em bizanîn ka vê xîşkê dê vê rojilkê bîze çanê bira baş Serçavê me bi xêr hatin serçava. Cejna Newrozê û cejna Neteweyata Kurd li te pîroz be. Memnûn ya te jî pîroz bî temî miletê Kurd pîroz bî bi xêr bên ser çava. Hin wekû jin çend roja berheviyê dikin bo Newrozê? Bi Xwedê teqrîben heyvekî em cilka bi xwe çê dikin. Berheviyê di xwe dikin erê wala. Baş em çayê ku du agehdar dikin ku bêjin çine filan erbî. Bi şevê ve em telefonê tê ku dikin wekî mirov aîle. Em telefonê tê ku dikin û em pêk ve derdikevîn û rastî Newroz ber hindê xweş e mirov gel malê xwe bi derkevît û gel kes û karê xwe bi derkevît. Hilbijartina cihî zalam destnîşan dike yan jî jin destnîşan dike? Bi Xwedê zalam. Zalam destnîşan. Belê. Hebûna xwarinên kurdewarî li seyrana de giringiyeke taybet ye. Belê erê wala giringî. Boçî bara bitir seyranê îpra xwe dikin? Bi Xwedê hema çimku wêrê têne xwarin îprax. Bes bo derve dixwişin îprax. Erê. Wekî dîtir jîngeha vêre çawa bû? Bi Xwedê ew baş bû heta hedekî ew paqij be elhemdillah. Hema îşallah her hosta wextê seyranî Xilas bî cihê xwe bermakî xwe raken û paqij ken hemû wextê êk tê cihê dê a paqij bijîn dîtin. Tu vê rojê li kê pîroz dikî? Ez vê rojê hemî miletê Kurd pîroz dikem û xêzanê şehîda pîroz dikem, kes û karê xwe pîroz dikem û. Em jî gelek spasiya te dikin û daxwaza serkeftinê bo te dixwazin û înşallah di demê de xweş borî. Memnûn gelek bi xêr hatin ser çavê min. Bi xêr û selamet. Belê ez gel wê xwişka henê jî baxivim. Ez biçime wêrê mohar yan dê mayka min gehî te êrê. Mele ez dê hême wêrê. Başî bira. Memnûn bi xêr hatî ser çavan. Cejna Newrozê û cejna neteweyeta Kurd li te pîroz. Li te jî pîroz bîtin, li hemî miletê Kurd pîroz bît. Gelek bi xêr hatin. Seyran digel xwendkara xweştir in yan jî digel xêzanê? Xwedê herek tomek e bes taybet digel xêzanê tomeka ferqek dibêjin. Berheviyê xwarinê çi dem têne kirin wextên çine seyran? Xwedê hindek bi şevê dikin. Evê rojê li kê pîroz dikin? Li hemî miletê Kurd pîroz dikim. Aîla xwe, Kurdê ji derve, Kurdê li Kurdistanê ez cejna we pîroz dikim. Cejna Neteweyî ya Kurd. Rojan û vêxina girê pîroz Newroz ji bo me bû doz Newroz roje bidin dû pîroz ke wê rojan û vêxina girê pîroz Newroz ji bo me bû doz vêxina girê pîroz Newroz ji bo Belê her di nava geşên seyraniya de li gundê Dêragijnîg li Aqarê wana. Me ferz zanîn ku bijin seredana vê xêzanê jî bikin bizanîn tavî demî çi xweşiyek borandiye û herîsan tavî demî şiyayne çi bikin bixwe. Heciya cejna Newrozê û neteweyata Kurd li te pîroz bikin. Li te jî pîroz be tu hemî Kurd û Kurdistanê inşallah. Heciya girîngiya seyranê ya çaya mirov digel qej da birin me xwe li vêr e. Mele. Çend ya giring e ev rûke mirov gel xêzana xwe gel kiçê xwe gel kurê xwe derkeve. Wala gelek gelek xweş e giring e herê wala. Seyran gel xêzanê xwe xwe xweş an jî gel xizman. Ne wala xêzanê xwe. Heca dikevin da dema ku bijîn seyran tat nekirin kesekê zî bizî nedigote êdî te xwe hazir bike bo sibay an filan xwarinê bîne. Nû kaf sanayî ket. Belê erê wala bêga bikeve em xwe bi xwe ne em herekî qazanka xwe ne me pêk. Aîla we bi xwe Belê bîkêt min in û kiçêt min in. Vîko kiç pêk. Vîko kiç pêk. Wisa xweş e. Gelek herala. Heciya Newrozê di berê çawa bûn ê di nûket çawa? Xwedê vê gavkê ya xweş e berfirehî ye bes hema ew piçekê vê ew dê ana xweş kirê. Xwarinê te evrûke çi bûn we digel xwe înan? Xwedê biryanî bûn û îprax bû, tirşik bû, giviç bûn û ema. Tu vî aqarî xirekê dibînî? Wane. Ê jinkê nere wala. Baş e ma ev tişta xir çawa bi dest hewe dike? Xwedê elhamdulillah. Hema herê kî. Xalet vê rojê tu vê rojê li kê pîroz dike ku ev rike roja sêyê ye li cejna Newrozê de? Xwedê ez li zara me xwe pîroz dikim ew nehatiye êl mal. Malê ye. Mêl malê. Ew şev ev dê te bînî. İnşallah. û li hemî mirovê xwe, xişkê xwe, eyalê xwe. Çawanî bira? Ser çavê me bira xeyratin. Heca me di spêr ve me dê vê raçem. Cejna Newrozê û neteweyata Kurd te pîroz. El te û hemî Kurda pîroz bin xeyratin. Giringiya Newrozê çi da? Xwedê êkgirtinê. Belê. Çenda baş e dema ku genç derkevî te ji derve cilûbergê Kurdî bikevê? Xwedê ev xwe ya fer e her dem yanî genç cilê Kurdî biketê bes pa wekî bin helkeftê tosa wek Newrozê rewşeka diya hey. Belê. Wekî te rolê hêzên êmnayiyê çawa dibînî ku ev rûke bi ji nav aqare parastiye? Te behsê hêzên êmnayiyê kir wek rêzgirtin dê bo rabin me ve çiku rastî yanî rolekê gelekê gelekî yê berçav hêzên êmnayiyê yê dihatin û çûnê heta yê saxlemiyê bawer ke yanî çi bû nayê te gotin. Wekî tir jîngeha vê re çawa bû wextê we seredan bû ya paqij bû? Xwedê ta radekî ya baş bû yanî. Yanî vê gavê ya wekî dibêjin berfirehî elhemdullah yê di bajêrvaniyê jî texsîr nekiriye. Em gelek cara dibêjin herêkê ji me bila jîngehê parêzîtin bes em gor wê yasayê naçin. Yani em dê bêjin bes em napêjin. Rast e, rast e. Erê wela. Te çi axiftinek hebû van seyraniya evê niha li vê re? Xwedê demê te xweş borînin înşallah û hîviya me ew e yanî paqijiyê biragirin û hema hind. Hecî, barê zalama gelekê giran e li Newroza me ne? Belê, gelek. Xwedê agirî têlne pîviya mirovî ve. Dibêjine mirovî jin kin pa, li mal xema me, li ji derve xema hev e. Em jî mecbûr în bira. Belê. Wekî dîtir dibêjin Newrike cew jî biçekê seqayê sar e. Seqayê sar e mişkîle hewayê tê te. Bes gelek axivî. Gelek. Em vê rojê dubare li te pîroz dikin û heger te axiv nekevî bi rêya dezgeha mîdya Badînan tu bigihînî. Silavên min bo her çar parçeyê Kurdistanê û her Kurdekê li vê rojê pîroz ket. Silavên min bo gelek bi xêr hatin. Belê ez reya van xwişka jî wek min çanî bira baş î? Serçava memnûn bi xêr hatî gelek Tu vê rojê li kê pîroz dikî? Ez li destpêkê li xêzana xwe paşî teva Kurda li her çar parçe di Kurdistanê. Seyran dixweşin digel xêzanê yan jî digel hevala li xwendingehê? Xwedê her dika bes her yekê xweşiya xwe taybet ya heye. Her yekê xweşiya xwe taybet. Belê. Çend xweş e eger hin wekû jin wekû keç ji gel ailê bi derkevin we hind ew hurriyet nîne em bişib azadane em derkevin we hecî yan ne bes em cihêl me çi erdê bêt em ê biçin. Bi Xwedê vê gavê jî baş e yanî keç jî ta radek ya serbest e. Bes ne li astê pê dî ku egî me hema çi erdê me bêt em biçin. Belê wala bes heta nuke gelek baş e. Xweşiya Tabî demî te çi xweşiya gî. Xwedê xweşî ew bû ku digel xêzana xwe derkeftîm û xweşî ew bû min xêzana xwe dît wisa keyfxweş ew besî me. Spas serkeftinê. Gelek spas bi te. Her gel vê xêzanê bînerên hêja ku em berdewam em yê gel wana de bizanîn rewşa we ta vî demî bi çaweke. Başî bira? Ser çava be. Xêra be. Ser çava. Gelek spas. Cejna Newrozê û sersala Kurdî li te pîroz be. Li we jî û hemî Kurda pîroz bîtin. Bele. Tu vê rojê çawa dibînî? Xwedê Xwedê nik min xweştirîn roj e Newroz. Pêş hemî cejna. Cejneka geleka xweş e ya cejna netewî ye ya Kurda ye û ez li hemî Kurda pîroz dikim û dayik û bavê xwe pîroz dikim û xêzana me hemî an. Çi xwarinek te ewr ket gel xwîna bû? Xwedê min bi xwe îpira xwe baqil ke. Baqil? E. Yani zadek ecibê ten hecî ha. E min. E ez jî berwarî me. Ê fa. Kiş gundê berwariyayê? Geverkê. Geverkê. E. Ez û tu jêk dîr nînî. E dê bila ser çava em derketîn mirovê tê. Belê. Xwedê ema ez ser car bêjim tiştekî xerîb jî bît xweştir e xir heş xwarina baqil ka dikem. Rast e. Ew gelî pira xwe jî ku ew jî misûyere. Tu vê rojê li kî pîroz dikî? Xwedê li deyk û bavê xwe, xesî û xezîrê xwe, hemî aîla me û tiyê xwe, jintiyê xwe, zalimê xwe taybet. Û li hemî Kurda pîroz dikin. Em jî dixwaz serkeftinê bo dixwazîn û bo aîla hewe înşallah. Bo we jî dikeyn û zehmeta we kê şayî li nav aîla digerîn. Hecî em silametiyê dihatîne vêre bi silametî biçîne malê xwe. Ser hîn bi xêr hatin ser çava xêr û selamet. Newroz Evro cejna Newroz e li we hem ya pîroz e gelî zarokan were stran evro ket fere xwişken ger adîlanê bo vê cejn û şehyanê li 21 adarê rewşa geşa bihar e kawe ji çiyayê hate xwar kuştin eştay gomar li tev ciha agir helke a pir ronahî ke. Newroz roje bidin dû pîroz ke wê rojan û vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Newroz roje bidin dû pîroz ke wê rojan û vêxin agirê pîroz. Çanî? Ser çava bi xêr û silamet gelek bi xêr hatin. Cejna Neteweya Kurd, Newroz li te pîroz. Zor spas te û hemî Kurda pîroz dikem û her Kurdê li her cihekî bît ez Newrozê li hewe pîroz dikem. Em ev rûke li Aqarê dêra Gijnîkîn bizanîn rewşa seyrançiya çawa ye, seyranî tavî demî çi demekê xweş borandiye. Gundê me gelek î berniyas sepindê ku geştyar gelek qest dikenê. Çîkî gundekê gelekê xweş e û cihê siyahî jî gelekê lê hey. Heta nû ke elhemdulîla gelek bi xêr û xweşiya borandî û elhemdulîla. Tu wekû siwarçakek jîk li siyarî hespê dibî. Belê. Çi xweşiyekê dibînî? Xweşiyeke taybet ez bînim jê. Wekî hevala hindê hatîn bo min ez gelek hejê dikim. Ev e Sîsê ye. Belê mahîn. Navê Sîsê ye, vê mahînê Sîsê ye. Belê. Belê. Wekî dîtir geştyar çend pê dilxweş in dema ku têne vêre van hespa dibînin û bi xwe tasîra gel digirin. Gelek bawer nakin dest we bikevîtin. Her çi hebe bînîtin dibêjin bînin de bi xwe tasîra gel bigirînan di beyna fe re beramber jî dahatek bo me jê têtin. Ji bilî wekî te amaje pê da ku li beramber daha jî bû jî. Belê. Xemlandina wî kengî xemlandina wî dike? Em hîngê dixemlînîn demê seyrançî tên da ciwantir diyar be da sereca seyrançiya bi xwe bi rakêşîtin. Em gîf ku qita salê dikeyn û ew tiştê pêtivî bo hespa em kilê dikeyn. Çi dem him berhev dikin? Hema spêdê zî em radibîn em ser û berê wa dikin. Karê xwe dikin karê wî jî. Karê wa jî dikeyn bêguman û bi ser û ber dikeyn û beyne nav seyrançiya. Pê kar dikin. Axaftina te bo geştyara çi ye ku ew geştyarên seredana gundê hewa dikin û aqarê hewa? Me bi tenê yek daxwaziya ji hey madem gundê me gelekê ciwan e em hêvî dikeyn bila paşmayê xwe yê pîs pîs neken her demê xilas bin seyranê bila gilêşê xwe raken û biçin kene gelê zafa da. Pê nevê te gelek xêr hatin pê xweş bîn ku weke seyran hatine. Belê her di nava siruştê Dêra Gijnîk de Me çav li Deyka Heyranê jî keft ku Deyka Heyranê ya bi navdar e bi xwarinê di kurdewarî û herîsal mozaxanek jî ya di xaniyê xwe ve çêkirî û ev rûkê jî seyrançiya gelek qesta mala hewe kiriye. Helbet heger dîkorek an bijin tablek mala hewe ba îhtîmala hey ev seyranê te rûke xirda qesta mala hewe ke. Deyka Heyranê cejn û Newroz û Adar û sersal li te pîroz bin. Hemî cejn û Newroz û sersal hewe û li teva Kurd de hemiya pîroz bîtin û em xêr hatina hewe jî dikeyn bo gundê Dêra Gijnî ku li nav vî siruştê wisa ciwan. Deyka heyranî helbet hin gelek mandî dibin di rojanên Newrozê de ji ber ku xelk seredana hewe diketin û herî sal mêvan jî zor qesta mala hewe dikin. We çawa berhevî kiribû ku bêjin bo cejna Newrozê? Belê. Bawer bike ew berheviyê me yanî hetmal e ji gelek ji geleka ferq bin. Bes ez şêm bêjim heta hedekî me jî texsîrî tê de nekiriye elhemdulîllah. Ew xêzanê tatî nevî gundî seredana hewe kiriye ev? Ekîd. Vê gavê jî derokê xaniyê me yê vekiriye. Ew heke dibêjin yas û dostê me gelek tên dizanin ez derokî bo wan Têli me vekirî da ew biçin meselen bi xwe avek bît her şolekê hebîtin şolê xwe bikin û têne vecereka dî. Peyama te bo geştyara ew geştyar û ew sêrançiyên seyran xwe tîne gundê hev. Bele. Wellahî peyama min bo ew e ez bi xêr hatina wa dikem û çawa me bi dilekê xweşî dergehê gundê xwe bo wa vekiriye û ew li vêrê qesta vêrê dikin û xêr û xweşiyekê lê dibînin. Ez daxwazê jî ji wan a dikem ew tiştê dixwe ew bermayekê dixwe ew ê tijî tînine vêrê xalî jî wisa bi zivirînin da cihê wan a yê paqij û bijîn mînit her bo xwîşkê te û birayê te û me hemiyan e û ya dîtirkê jî da jîngeha me jî pîs nebît û terş û tewalê me jî gelek van tişta dimirin. Helbet belkî sibayê bijin hindek qesta hewa bikin û qesta vî gundî bikin ev ew bermayên dimîne li vêre eger li vêre bitin dê ya pîs bîtin seyran çî biçekî aca xwe dê jê bînin bes heger gel xwe biben dê paqij û bijîn mînî. Ekîd. Çiku belê ekîd û ez daxwazê ji wan dikim çawa neke ew li malê dixwe bermakê dixwe radikin û da mala wa ya paqij bît her cihekê bênê jî rasta ev e gundê me ya û malê me ne vica em daxwazê ji wan dikin em xêrhatinê digerim li wan dikin bila ew jî wê xêrhatinê yanî bi xwe pê qîmetekê baş bizanin û bila cihê me pîs nekin û mala me jî paqij pêlin û her gaveka bên jî bi xêr bên ser çawa. Spas bo hewe jî. Heyranî jî eger tu bişê bêl deme tu jî peyama xwe bêjî bo seyrançiya ku ew seyrançiyê qesta gundê hewe dikin. Xêra dawet em xêra din ser seran û ser çava. Û xêra de her kesê kin ew ê têne bêrê seyranê û Newrozê. Em hêvî dikin bermayî karaken cihê xwe paxişin sibahî duz be ew dê her êne bêrê ve. Hesa bila mala xwe bidanin. Ew ê girê şîş meselen tijî ji mal tînîtin Neşid xalî ketet elagey de bed dan te derê xanî beledî heydê beledî raketin û xilas. Evroke hewca naket him çine seyranê û derkevin hema xelê bi xwe qesta hewe dikin. Belê her sal wisa ne li vêrê yanî eşê me te devera Badîna çerdan dî gundê me dar lênînê gelek dar. Eşê me te her dihokê yanî dihokê xir bir her mal û dar dêget yanî hin darê mişeye li vêrê. Em jî weko bêjin ragihandkar li tora medyaya bêjin Badînan. Me amaje pê çendê jî ku ew seyranî têne vêre çavê xwe li va dara bikin û çeqên va dara neşikênin va dara bêrin ji ber ku va dara heyekî temenekî taybet heye û heyekî ciwaniyeka taybet heye. Rast e ez şimê vete îhtîmale hinde emrê hinde kata şimê vete 500 sal heye darê. Belê. Babê heyranî peyama te ya du mahî ke bi helkefta cejna Newrozê. Peyama min bo xelkî ez hêvî dikim min got careke jê dubare kem bermayîka nehêlin jîngeha xwe pîs nekin mala xwe pîs nekin. Gelek spas. Ser serê min û ser çavê min. Silav ne carek here cejna serhildanê pîroz û bimbarek here Newroz here Newroz sed silav ne carek here cejna berxwedanê pîroz û bimbarek. Di roja sê ya cejna Newrozê de, cejna neteweya Kurd, em li Aqarê Dêra Gijnîk bûn li devera Doskiyan. Bi viyayê çendê di Evrika xwe de jî em şayên me xizmeta hewayên hêja û xweştivî kiribîtin. Careka î ter cejna Newrozê li hewayên hêja û xweştivî pîroz bîtin û Xwedê Teala her vî miletî paqij û bilind rabigrîtin. Umêdewarên jî ev sirûştê niha bihête parastin û herîsan seyrançiyê têne vêre jî jîngeha vêre biparêzin û Ji ber ku rojane xelk seredana vî sirûştî diketin. Careka din ez bêjme hewe ve Newroz hewe pîroz bîtin û û Xwedê Teala her vê xweşiyê bo vî miletî bihêlîtin. Kurdistaneka avedan bijî teva gelê Kurd lê her cihê dinyayê Newroza hewe pîroz bîtin. Pîroz kim Newrozê Newrozê sed silav ne carek here cejna serhildanê pîroz û bimbarek here Newroz here Newroz sed silav ne carek here cejna berxwedanê pîroz û bimbarek. Newroz.